Hey yo, come on, come on. No te acompaño en la pista de que eres un gran hijo de puta. Saliste lo primero en mi lista y por mi gran corazón. Ahora no tengo ni una decepción. Y te pongo a soñar y le digo a tu mamá que te ponga a bañar. Yo soy un ganador, no soy un perdedor. Y con todo mi sudor me pongo una escalera a un elevador de mi casa. Yo soy el original, mi nombre original es Matt. Y si quieres te la puedo pasar de gratis. Y es que a veces no veo y me dicen fideo. Y con mi palabreo es que me hago hasta un maleanteo. Y como un hangy o no me venga con cosas baratas. Es que todos solo son ratas. De que tiene porque no le conviene. Las cosas no te han salido. Anda ahí perdido, anda ahí dormido, arrebatado. Y ahora les digo chao, brea, no te hagas la ridícula. ¿Qué te pasa en la película? Te puedo pasar por la mañana. Si quieres puedo pasar a buscar a tu novia por la ventana. Y ahora sí, ahora como venimos, nos entretenimos, un par de vacilamos nos dimos. No te pongas celoso, que yo sé que ya no es el papá oso. No me venga con cosas baratas, todos solo son ratas. Le pongo a tu mamá que te ponga a bañar.